ddisgybl yn ysgol Sir Thomas Jones yn astudio Cymraeg addysg gyfyddol ar BAC, ac yn falch o ddweud fy mod yn aelod o fforwm ieuenctid Ynys Môn. Fy enw i ydy Lisa Elen Owen, a dwi'n hefyd yn ddisgybl yn ysgol Sir Thomas Jones ac yn astudio Cymraeg, hanes, addysg gyfyddol ar BAC. A dwi'n hefyd yn falch iawn o ddweud fy mod innau yn rhan o'r fforwm ieuenctid Ynys Môn. Rydym fel criw o bobl ifanc wedi bod yn brysur yn ddiweddar yn trafod materion sy'n ymwneud ag iechyd meddwl ac yn falch ein bod eleni cefnogi ond i fewntalu'r Gogledd Cymru fel un o Israel. Mae gwledd o berfformiadau ar y gweill ar eich cyfer chi heno yma. Yr ysgol gyntaf i berfformio heno yw Ysgol Goronwy Owen. Stori Cinderella
trafod materion sy'n ymwneud â iechyd meddwl. A phlesur i ni gyhoeddi y bydd y casgliad heno yn mynd tuag at elusen ambiwlansawyr Gogledd Cymru. Mae'r elusen yn gwneud gwaith arbennig y môr gan sicrhau fod modd i bobl gyrraedd yr ysbyty o fewn i'r Golden Hour. yn y Gwanwyn Hydref Haf. Pam wyt ti'n gwisgo coch efo mae pink a pins mor braf? Pam wyt ti'n dod drwy siwna pan mae drws yn cartref ni? Pam wyt ti'n cadw ceidw? Pam mae beic idan gymaint o sbryd? Pam bydd yn y gogledd a ddim yn y gynydde? Pam wyt ti'n rhannu'r anrhegion heb disgwyl dim yn i'w lle?
fel dydd Nadolig i ben. Pan fu Santa di throi hi am adre, a'r goeden yn ddim byd ond pen. Pan fo'r tinsel yn saff yn yr atur, yn anodd mewn dau wedi ffwch, y cyfarchion a'r cardiau di llosgi, ac ysbryd yr wyl yn hel llwch. Bryd hynny mae angen angylion i dorchu hadenydd go iawn, a bryd hynny mae angen cetwydd a gwneud lle bod getyn llawn. Yr un pryd mae galw am ddigael i warchod y defaid i gyd, fel mae galw am ddoethion a seren i'r dwyron tywyllwch y byd. Mae yna alw'n gas dram am geni drwy'r